Voilà, moien an häerzlech wëllkomm zum zéngte Part vun der Amiibo Festival. Mir ginn an déi zweet Woch vun eiser grousser Finall. D'Rübenpreise ganz schön onbestänneg an dat gëtt da wierklech schonn interessant fir dës Woch. Mol kucken wou mer et verkafen. De Resetti säin éischten Turn. Wéi gesot, ech kucken dat Bescht vum Beschten erauszeschloen fir si elo fir den Ufank bëssen. Voilà, mir ginn se hei schonn direkt fir de Resetti verklafen, verklappe géif ech soen. Elo den Ufank d'Rüben a bësse kucken an dann fänke mer mam Thema vun dësem Part och, nämlech d'Auszeechnungen. An och wa mer schonn hei bei de Rübe sinn, do gëtt jo eng schéin Auszeechnung. An dat gëtt alles verklappt. Vill Sue fir de Resetti. Geet dat duer? Deems jo d'Chance hat e Glückskeeks sou ze friessen. Do geet keng Auszeechnung dofir wien am meeschte frësst. Ech géif soen hatt verklappt se och direkt, ja. Da mierkt der do komme Suen dëse Mount zesummen déi an deenen de Parts virdrun ni zesumme komm sinn. Captain eng Kéier hei. D'Auszeechnunge, jo. Et ginn der vill an et war wierklech och eng Innovatioun fir Animal Crossing, dat dat agefouert ginn ass. An et huet mech och gereizt, am meeschte gereizt, fir dat Spill iwwerhaapt virunzefueren. Hie schreift hei Bréiwer, dat mécht en an en Notizbuch, schreift en iergend e, nee, du kanns nach schéi waarden, soss gi mir dir hei den Doud fir den Dag. Hoppla, den Näpp an d'Schläpp spréngt mei fort. Voilà, dat war kee gutt Zeechen, do hat d'Smeralda seng Fangeren am Spill. Hei och d'Museum, et ginn zwar keng Auszeechnunge fir wéi vill Museums de voll hues, mee et ginn awer Auszeechnunge fir d'Insekten ze fänken. Jo, dat maache mer hei richteg. A ewech mat de Suen. Just datt de Captain dee lo muss pokeren, mir sinn elo den 9 August schonn. An de Rainer kënnt nach eng Kéier, den hat mer scho leschte Part gesinn. Déi Auszeechnunge, jo. Dat ass wierklech dat Bescht, wat se agefonnt hu vun Nintendo. Et ass mäin Zil nach ëmmer, fir alles komplett ze kréien, mee et ass wierklech eng Saach vun Onméiglechkeet, insbesonnesch hei am Land Street Pass komplett ze kréien. Ech sinn och een, deen net op d'Gamescom bis elo gaangen ass. Jo, ech hunn awer schonn d'Bronzeauszeechnung hier krut am Land, dat heescht mat Gaming Café an eng Kéier mat een, zweemol wou mer da beim Tamara dee Moment d'Déngens lafe gelooss hunn, dee personaliséierten Hotpass, wou s de Leit an der ganzer Welt fënns, wat dann all McDonald's gëtt, just hei am Land net. Hunn nach eng Reklamm gemaach an de Bergen, datt dat géif fonctionnéieren. Mee forget it. Ja, et gëtt wierklech schwiereg, esou Saache wéi 100 Prozent komplettéiere vun engen Insekten. Dat hu mer schonn hikrut, vun de Fësch hu mer och hikrut. Do gëtt nach interessant, do muss ee lo 5.000 Insekten a Fësch fänken a senger ganzer Ami Animal Crossing Karriär bal am New Leaf, géif ech behaapten. An holy shit, mir kucken eng Kéier hei, wou ginn... Ah, mir ginn erof. Mir ginn eis nach den aner Stempel sichen. De Captain pokert also. An och op senger Inselchen, do gëtt jo och d'Meeresmuschel ze fänken an där sinn och 2000 oder meng ech ze fänke gewiescht. Ja, Captain krut och eng Kéier d'Käertercher. Ah, da mir benotzen eng Trollkaart hei, da gesitt se gläich. Mulbenroulette, dat gëtt dann déi nächst Woch eng Kéier probéiert. An zack, mir ginn se. Ja, wéi gesot, d'Rüben, dat war och, ech mengen, et sinn 10 Milliounen am Ganzen domadder ze maachen, ze, ze gewannen. An dat hunn ech emol och hikrut, mee do hat ech och wierklech de Latz fir all Sonnden, dat ass jo emol dat Schlëmmst, moies sonndes virun 12 muss een Student opkommen. A mir benotzen emol hei deng Käertche, da kënns de bëssen no vir, Nab an Schlepp. Dass ech mer dat herno erëm vergiess, déi Käertecher benotzen. Jo, mir ginn erop, well dee Stempel gi mer gär sichen. Oh, mir kënnen Kaart erëm an engems zréck. Ja, déi zwee hu genuch geschafft an hirem Liewe schonn. Déi kréien dann kënnen erëm erausginn. An och bei hinnen, ech mengen, du muss an deem Geschäft och sou vill Suen ausgi fir och do erëm Auszeechnung ze kréien. Voilà, mir huele mol eng Kéier esou eng Trollkaart. Muss souvill bei hinnen ausginn, fir och do erëm Auszeechnung ze kréien. Dat ass wierklech iddeeräich. Holy shit. An dat ass och erëm eng Saach, ouni Internet hätt ech dat och ni erausfonnt, wat wat vun Auszeechnunge wier. Dat ass hautzedaags leider esou. Fréier déi Spiller, wou s de nach hues missen alles selwer maachen. Oh, Brühlmann ass geschlossen, net gutt fir de Captain. Oh, dat deet him leed. Mee bon, do ass just nach de Captain, dee betraff ass vun der ganzer Saach. De Resetti. Bei him, ja, hien ass och e Charakter an Animal Crossing New Leaf. Auszeechnen huet en näischt domadder ze dinn. Dass nach dat Büro des Bua gëtt se genannt, wéi ass scho méi Büro des Ausschaltens und den U fält mer net méi an. Mee jo, dat ass och mat him en huet, ne wat maache mer, net just eng Troll-Situatioun ebe fir déi Leit déi ëmmer ausmaachen, déi net fair spillen, déi vill mat den Zäitmogeln a sou maachen. An d'Rosina och an der Fundgruben, da gëtt et och eng Auszeechnung, wa mer elo bei him dru sinn. Du muss och domadder beim mam Björn ass et zemools, wou s de muss 100 100 Miwwele meng ech bei him oppimpen an dat ass och, do bass de eng, zwou, dräi Wochen am gaang fir dat all hallef Stonn eng Kéier ze updaten. Wéi soen ech updaten, fir dat eben an Optrag ze ginn. Jo, Rafflesia hate mer och schonn oft genuch, wa mer dovunner schwätzen. Wéi gesot, Nab und Schlepp hunn eben déi grouss Éier fir och eng Auszeechnung kënnen ze ginn, eng Medailchen. Et ass ëmmer, ech freeë mech ëmmer wann den Helios an d'Stad kënnt. D'Schlummerstengen sinn ech grad am gaang, du muss am ganze 500 mol muss de schlummere bei frieme Leit. Dat ass och eng Saach vun fir net anzeschlofen. Et ass bëssen, wéi soll ee soen, langweileg mat der Zäit. An den Trick klappt einfach, du du schwätz mam Mam Madämmchen aus dem Schlummerhaus. Du gees schlummern an du klëmms aus dem aus dem Bett eraus, dréins d'Tier ronderëm Bett an da bass de erëm raus. Sou maan ech et fir virun ze kommen. Mir hunn Doppelwürfeltag, dat heescht et geet gutt virun hei mam Resetti. E kritt eng 7. An zack, dat heescht och fir heen. Ass säin éischte Stempel oder huet e schon? Ne, dat ass säin éischte Stempel. An hee wäert déi schlechtst Kaart fir e ganzen Tour ronderëm ze maachen, meng ech mol. Ja, hei och kee gudden Dag fir heen. Wat gëtt et soss nach? Wéi gesot, Street Pass ass eng Merde hei am Land. A Japan wär dat an engem Dag gemaach, géif ech soen. Du hues och nach, wat wierklech flott ass, Jo, hei gesi mer d'Onkraut ze rappen. Mee dat ass de Problem, wann s de eng Stad, eng schöne Stadt hues, fir dat deng Blumm net verwelken. An dir wësst, ech spille vill Animal Crossing, sou ass et grad sou gutt, dat ech et hunn. Voilà, och hee mécht eng 7. An deen anere kritt Suen dofir. An e kritt säin zweete Stempel. Dat heescht, den Evan, de Captain huet hei déi beschte Chancë vläit fir Stempel an ze maachen. Et gëtt knapp, e muss nach wäit goen. Mä mir ginn hei erof. Och wann dat elo schlecht fir dech gëtt a punkte Suen. Ah, mä Captain, mir musse kucken, ob mer deng, deng Dénger nach lass ginn. Hoffe mol, ja. Da si mer mat him déi éischt Kéier Minus, dat hu mer och bis elo mengen ech gehat, wou mer ni mat de Rübe gespillt hunn. Wat halt Dir vun den Auszeechnungen? Wat si fir Iech d'Auszeechnungen, déi am schlëmmste sinn? Ech hunn, ech sinn um gudde Wee fir op alles op Gold ze maachen, mee ech wäert wahrscheinlech och net an engem Liewen hikréien, insbesonnesch net mat deem houre Street Pass. Ech weess net wéi ech et soll maachen, et ass einfach net dran, géif ech mol behaapten. Ah, hei ginn et erëm Suen, do schaffen se zesummen, déi zwee Bridder. An och déi bescht Geschicht ass d'Auszeechnung fir 100 Millioune Sternis op dengem Konto ze hunn. An do kann ee just mat TL zesummeschaffen. Dat war eemol an dësem Spill e gudde Projet fir dat zesummen ze handelen. Well holy shit, 100 Millioune Sternis, ech, wann et gutt geet, géif ech der 50 hikréien, mee fir 100 Millioune Sternis um Konto ze hunn, jo do rëselt de Resetti de Kapp wuertwiertlech, wéi der gesitt. Eng Saach vun der Onméiglechkeet, géif ech mol behaapten. Voilà. Mat him hu mer Gott sei Dank näischt mat den Auszeechnungen ze dinn, dat ass grad sou gutt. Voilà, J. Sinn déi gutt Auszeechnungen, also do hu se sech, mir bleiwen hei bei der Goldene Mitte, déi gutt Auszeechnungen, déi Nintendo sech do iwwerluecht huet, fir mech eng grouss Challenge gewiescht, bis elo an allen Animal Crossing, déi ech je hat. Et si Leit, déi behaapten, Animal Crossing wär, wär wierklech, wéi soll ee soen, vill ze vill beieneen, mee ech fanne grad net, dass vill Ofwiesslung an engem Spill. Jo, an elo huet een et Pech, wann een eng zwee wierfelt, kritt der een, kritt der een laanscht d'Bake, wuertwiertlech. Aarme Resetti. D'Rosina steet hei kuerz virdrun nach seng Saach sichen ze goen. Voilà, an déi Kaart misst da logesch scho keng Valeur méi hu vun him, mengen ech. Misst schon eng Woch mat him gaang, mengen ech. Voilà, och déi zweet fir heen. Da gesinn awer, dass grouss Spannung och déi zweet Woch, dass da kee grousse Favorit hei, dee mer hunn. An eng Kéier mir alle déi déi ganz Geschicht méi. Ah, an hatt kritt elo schonn an engems direkt déi nei Kaart, vun enger Kaart op déi aner Kaart. Et ass gutt, datt e keng Aussicht mat him hätt misse maachen. An hei bleiwe mer och trei, mir huelen déi goldene Mitte. An jo, déi do hu mer och schonn am benotzt, da gëtt se nach eng Kéier geholl. Feelt nach, datt Animal Crossing en Kaartespill erausbréngt. Woubäi mir jo schonn d'Amiibo-Kaart, si mer mol léiwer roueg, net datt Nintendo op domm Gedanke kënnt. Mam Captain geet virun. Ah nee, kritt eng Säckchen. Na, en huet keng Chance fir seng Rüben ze verkafen. Dat ass net gutt, Captain. Er muss elo einfach op nächsten Dag waarden, op déi lescht Chance, Captain. Mol gespaant op et fir dech gelount huet oder net. Et ass déi 50 Rüben einfach duerch Päif. En hat wierklech déi ganzen Zäit keng Méiglechkeet richteg dat ze verkafen. Mir ginn och mat him eng Kéier op Dengensfeld. Dat heescht seng Kaart gëtt nach verlängert. Dat hunn ech och nach ni gesinn an engem an engem Park, datt dat esou gutt geet. Mee bon, mir spillen déi éischt Kéier mat 4 Wochen, dann ass dat méi oft de Fall. Mir bleiwen och hei bei der Mëtt. Fairness ass esou, elo kënnt se op äre Bildschirm. Dat ass dann eng eenzege, wann s déi würfels, da kréie si gutt. Voilà, de Captain huet dann d'Aarschkaart gezunn, wéi der se gesitt, null Kaart. Den dräizéngten. An hatt kënnt och nach eng Kéier zur Ofwiesslung. De meeschten Troll an deem Spill. Ja, und Schiss mat dir wär, wär et sou schéin. Déi gutt Auszeechnungen also, wéi gesot. Mech déi meescht hunn ech duerch. Et ass nach eng schéi mam KK Slider och ze lauschteren, fir deen ech mengen 200 mol seng Musek lauschteren ze goen. Dat muss de och, do mierks de ob d'Leit hacken oder net, wëll dat ass eréischt no 200 Wochen am Fong méiglech, respektiv wéi gesot hacken mat Zäit spillen. Ech hunn et hikrut, mä dat war och ëmmer eng Nerv fir all Samsden Owend dru ze denken an hei kritt de Resetti déi éischt laanscht d'Baken. Si wénke sech erëm. A mir musse mat dir leider spillen. Nö, ech tauschen net mat dir. Géi heem. Nö, war schéi mat dir ze plauderen, fannen ech zwar net, mee bon, et muss ee jo fein bleiwen mat der Mënschheet. Voilà, d'KK Slider Dengens, wou mer do drop geschwat hunn. Ech sinn nach um iwwerleeën, wat war et nach sou Flottes? D'Schlummeren hu mer duerchgehat. D'Spillstonne, stëmmt, déi ginn et och nach. Ech mengen, et sinn 100 Stonnen Animal Crossing ze spillen, wat Peanuts sinn. Voilà, hie muss se leider fir e ganz schlechte Präis verkafen. De Captain also a grousse Schwieregkeeten. Kee gudden Rübenhandel fir hien, en hat wierklech ni Chance. Dat heescht, fir hie giff déi Auszeechnung ni kommen. Sou, mir gi mol net an d'Schlepp hei nach virun. Dat e vläicht och nach seng drëtt Auszeechnung kritt. Oh hei, da wird nicht gestochen. Okay, interessant. Ja, d'Mustiken an deene Méint. Oh, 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 dat do sinn der laanscht d'Bake gi vum Näpp Schlepp. In your face. Voilà, déi Woch geet schnell um. Nach eng Kéier d'Freedefeier-Action elo zum Schluss. Fir d'éischt mol nach Rüben handelen hei. A mir bleiwen dobäi, mir ginn alles aus, wat mer hunn. A fir 89, dat ass jo mol e gudde Präis. Dauert e bësse bis ech alles aginn hunn. Mir hu mëttlerweil vill Suen, mir ginn all in. Et ass wéi am Poker hei, alles oder nichts. Jo Captain, fir dech kann ech leider net vill auswielen. Oh holy shit, fir Näpp an Schlepp, do ginn ech net fäerdeg mam Tippen. 230 Rüben sinn et, bestätegen. An hien huet dann nächste Part d'Méiglechkeet fir säin Käertchen nach ze benotzen. Voilà, da kënnt nach eng Kéier dat doten Feierwerk, groussen Highlight dann. Ech fannt wierklech awer flott, dat et mat de Feierwerker esou friendly gemaach ginn ass. Just eben mat de Felder e bësse méi méi knapp gewiescht, mee bon, du kriss jo wierklech och holy shit do Saachen. Holy moly. Voilà, do kritt och ee freet sech een dohanne well da gëtt erëm Gléckspunkte fir heen an och Money fir heen. An och hei de Resetti, en hat d'lescht Kéier mengen ech schonn sech do gutt ugefriess. Kuck mol, kritt en dës Kéier hin. 100 Sternis, do hat mer Chance, dat en dat nach hikritt. An hei kritt en de Keks. Ja, bitteschön, ein Keks. Lotterie B an dat ginn awer och nach eng Kéier 10 Gléckspunkte. Dat heescht, en ass wierklech gutt, gutt um Friessen, eise Resetti. Huet dee schonn 30 Gléckspunkte domat gemaach. An d'Rosina nach eng Kéier. D'Auszeechnung Gott sei Dank mat Glückskekse gëtt et net. Wéi gesot mat Tell, déi ganz Geschicht mat den 100 Milliounen Sternis, déi mer do gemaach hunn, dat huet och, dat war leschte Summer. Fir do mol d'Leit och ze motivéieren, bis si mol verstanen hunn, wat s de gär vun hinne wollts. Mee et huet geklappt iergendswéi, och mat dem Hand, mam Hin an Hier moven, och wann d'Leit de Kéis haten, fir herno dat Ganzt hin an hier ze moven. Voilà, an da kritt hatt och erëm Suen. A leider fir dech ginn keng Glückskekse, déi häss de vläit gebraucht, Captain. Oh freck, do ginn nach eng Kéier ee geilt Glückspunkt awer friendly hei raus. Mä en ass der net verluer, och wa mer elo schlecht iwwert e geschwat hunn eng Kéier. Kucke mer nach op den Diamond Schleppet hei packen. Voilà, si kréien och nach eng Kéier d'Méiglechkeet. Dat ass wierklech dee Mount August, hei ginn d'Glückspunkten da wuel erausgehäit. Do ass eng Kéier nach d'Insektenturnéier, do ass do ass heen eemol eemol de all Sonnden eng Kéier. Holy shit, dat hat ech net geduecht. Et ass jo gutt dat gutt a passend dat hei déi grouss Finale ass. Ween am beschte Glückskekse frësst, deen huet gewonnen. Kucke mol wat si zwee maachen. D an dat ass leider just zwee Glückspunkte. Ëmmerhin, besser wéi näischt, da schléisse si och en bëssen op. Danke fir d'Mitspillen. Ech maachen hei elo erëm de gewinnte Cut. Ech si gläich dann mat engem klenge Special, géif ech soen. Déi zweet Iwwerraschung dann hei, mir maachen et ganz ganz traditionell, Hau den Resetti! Ee Spillermodi, déi ech hei och eng Kéier duerchginn, mir huele rëm eis traditionell 3 Amiibo Cards, déi och am Spill mat dobäi sinn, da gesitt der och firwat déi iwwerhaapt dobäi sinn. Dir kënnt iech denken, wat elo hei geschitt. Den Resetti kritt der laanscht d'Bake, giff ech mol soen. Voilà, geet hei lass. Se sinn och richteg geuerdnet. An geet lass. Barry, klacke meng. Barry, gutt hues dat gemaach. D'Sophie huet ee geklackt. Voilà, dir gesitt hei gëtt geübt. Dei regéiert d'Amiibo Card wann blift. Voilà, dir gesitt ass net sou evident, well et muss een mat 3 Amiibo Cards hei déi ganz Zäit hin an hier schaffen. Ech weess net, maan ech eppes falsch? Ja, ech mengen ech muss Ja, ech muss och kucken, wat fir eng Faarf se hunn. Dat ass guer net sou evident. Du muss dech hei konzentréieren. D'Amiibo Cuts. Amiibo Cuts ze maachen an dann, ja, wéi soll en dat do da packen? Voilà, mir kruten nach eenen. Dir gesitt, dat ass net sou evident, dat hei. Elo zerklappt mer. Probéieren ech emol einfach hin an hier ze spammen. Geet dat och? Ende, voilà. Hau den Resetti, neie Rekord vun 20, jo wisou net. Nee mir spillen nemmi, dat war et da mat engem klenge Special dës Kéier. E bësse Spaass muss och sinn. Merci fir d'Kucke fir de ganze Part, bis nächst Kéier, allez ciao.